January nilinak nifatin Baibal relnak cacang hna cu Genesis dal 11 caang 1 in caang 26 tiang. Hlan ahcun vawleicung mi vialte hna nih hin holh phunkhat lawng an rak ngei i bia an rak hmanmi cu an i khat dih. Nichuahlei i an hei i thawn tikah Shinar ram ah khan nelrawn pakhat an va phan i cuka ah cun umhmun an khuar. Cun pakhat le pakhat cu, "Ra u, tlakrawh ser u si law mei in raw hna u sih," an i ti. Cuticun innsaknak ah tlakrawh cu an hman hna i a senghnak ah bitumen an hman hna. Cun annih nih an i thawh i, "Atu cu khuapi pakhat kan ser lai i a chungah innsang pakhat a par vantawng inn kan sak lai. Kan thang kan i chuah lai i vawleicung ah hin kan i ṭhek lai lo," an ti. Cun hi mi hna nih khuapi an sermi le innsang an sakmi zoh awkah khan Bawipa cu a ruk ṭum i, "Atu cu hi mi vialte hna hi miphun phunkhat an si. Holh pakhat lawng an hmang i atu i an tuahmi hi hmailei ah an tuah laimi thil a hramthawknak lawng a si. A rauh hlanah an duhmi thil paoh kha an tuah khawh ko lai. Cucaah cun pakhat le pakhat an holh an i hngalh khawh nakhnga lo vung kal u sih law an holh kha vung danter dih hna u sih," a ti. Cuticun Bawipa nih vawleicung khuazakip ah a ṭhek dih hna i khuapi ser cu an ngol. Cu khuapi cu a min ah Babel an ti, zeicahtiah cuka ah cun Bawipa nih mi vialte kha an holh a danter hna i cuka cun vawleicung khuazakip ah khan a ṭhek hna. Hihi Shem tefa cu an si. Buanchukcho hnu kum hnih ah Shem cu kum 100 a tling i fapa pakhat a hrin i a min ah Arpakshad a si. Cu hnu ah cun kum 500 a nung i fa dang zong kha a ngeih hna. Arpakshad cu kum 35 a si ah fa pakhat Shelah a ngei. Cu hnu ah cun kum 403 a nung i fa dong zong a ngeih hna. Shelah cu kum 30 a si ah fapa pakhat Eber a ngei. Cu hnu ah cun kum 403 a nung i fa dang zong a ngeih hna. Eber cu kum 34 a si ah fapa pakhat Peleg a ngei. Cu hnu ah cun kum 430 a nung i fa dang zong a ngeih hna. Peleg cu kum 30 a si ah fapa pakhat Reu a ngei. Cu hnu ah cun kum 209 a nung i fa dang a ngeih hna. Reu cu kum 32 a si ah fapa pakhat Seruk a ngei. Cu hnu ah cun kum 207 a nung i fa dang zong a ngeih hna. Seruk nih kum 30 a si ah fa pakhat Nahor a ngei. Cu hnu ah cun kum 200 a nung i fa dang zong a ngeih hna. Nahor nih kum 29 a si ah fapa pakhat Terah a ngei. Cu hnu ah kum 119 a nung i fa dang zong a ngeih hna. Terah nih kum 70 a si tikah Abram le Nahor le Haran kha a hrin hna. Chanrelnak pakhatnak dal 1 caang 24 in caang 27 tiang. Shem in Abraham tiang Shem, Arpakshad, Shelah, Eber, Peleg, Reu, Serug, Nahor, Terah le Abram. Mah cucu Abraham a si. Genesis dal 1 caang 27 in Genesis dal 14 caang 24 tiang. Terah tefa cu hi hna hi an si. Terah cu Abram le Nahor le Haran pa a si. Haran cu Lot pa a si i Haran cu amah a chuahkehnak Khaldi ram Ur khua ah khan a pa a nun lioah a thi. Abram nih cun Sarai a ṭhit i Nahor nih Haran fanu Milkah kha a ṭhit. Haran cu Iskah pa kha a si. Sarai cu a cing i fa a ngei kho lo. Terah nih a fapa Abram le a tu Lot Haran fapa kha le Abram nupi Sarai kha Kanaan ram lei i kal awkah Khaldi ram Ur khua khan a thawhpi hna. Sihmanhsehlaw Haran khua tiang an kal i cuka ah cun umhmun an khuar. Cuka ah cun Terah cu a thi i a thih ahcun kum 205 a si. Bawipa nih Abram cu a thawh i, Na ram le na rualchan le na pa inn kha chuahtak hna law kan hmuhsak laimi ram ah kal tuah. Tefa tampi kan pek lai i miphun nganpi an cang lai. Nangmah cu thluachuah kan pek lai i na min kan thanter lai. Cucaah na min cu thluachuah peknak ah an hman lai. Nangmah thluachuah an petu kha thluachuah ka pek ve hna lai i chiat an serhtu kha chiat ka serh ve hna lai. Vawleicung miphun vialte nih khan nangmah thluachuah kan pek bantuk hin thluachuah kan pe ve tiah an ka hal lai, a ti. Abram cu kum 75 a si tikah Bawipa nih a chimh bantuk khan Haran khua cun aa thawh. Lot kha a sinah a kal ve. Abram cu a nupi Sarai le a nau fapa Lot le Kanaan khua an um hnu i an ngeihmi an chawva vialte le an sal vialte hna he khan Kanaan ram lei kal ah cun aa thawh. Kanaan ram an phak tikah Abram cu ram chungah cun aa chok i Shekhem khua an hmun thiang Moreh thingzarh an timi kha a va phan. Cu lioah cun Kanaan mi kha cu ram chungah cun an um ko rih. Bawipa cu Abram sinah khan a lang i, Hi ram hi na tefa ka pek hna laimi ram cu a si, a ti. Cuka ah cun amah sin i a rung langmi Bawipa caah khan Abram nih biakṭheng pakhat a ser. Cu hnuah cun thlanglei ah khan a vun it thawn chin i Bethel khua nichuahlei i a ummi tlangram ah khan umhmun a khuar. Cuka cu Bethel le Ai karlak ah khan a si. Bethel kha nitlaklei ah a um i Ai kha nichuahlei ah a um. Cuka ah cun biakṭheng zong kha a ser i Bawipa kha a biak. Cun thlanglei ah khan riahhmun pakhat hnu pakhat in a vung i thawn chin lengmang i Negev ram tiang a phan. Sihmanhsehlaw cuka ram ah cun rawl a um lo i mangṭam cu a fah ngaingai caah Abram cu Izipt ram i caan tlawmpal vung um ta awkah khan thlanglei kha a panh chin lengmang. Izipt ram chung a luh laite ah khan a nupi Sarai cu a thawh i, "Nang cu midawh na si. Izipt mi nih an in hmuh tikah Abram nupi a si an ti lai i nangmah duh ah keimah kha an ka thah lai. Cucaah far ka si tiah na ti hna lai i nangmah thawngin an ka nunh lai i ka caah harnak zeihmanh a um lai lo," a ti. Izipt ram an vung luh tikah khan a nupi midawh a si cu Izipt mi nih khan an rak hmuh. An bawi pawl nih khan aa dawh hringhran cu an hmuh i Faro kha an chimh i siangpahrang inn ah khan an kalpi. Amah ruangah cun Faro nih cun Abram cu ṭha tein a zohkhenh i tuurun le meheh run le caw le laa le sal le kalauk kha a pek. Sihmanhsehlaw Abram nupi Sarai kha a inn ah cun a kalpi ruangah cun Bawipa nih Faro le a inn chung i a ummi vialte hna cu zawtnak a fakmi in dan a tat hna. Cutikah Faro nih Abram cu mi kha a auter hna i, "Zeicahdah hi bantukin ka cungah rian na ṭuan? Zeicahdah ka nupi a si tiah na ka chimh lo? Zeicahdah ka far a si na ti i na ka ṭhitter? Na nupi hi i lak law kal u," tiah a ti. Faro nih a mi kha nawl a pek hna i Abram cu a nupi le a ngeihmi vialte he khan ram chung cun an dawi. Abram cu Izipt ram khan a chuak i chaklei ah Negeb ram lei ah khan a hung kal. A sinah cun a nupi le a ngeihmi vialte le Lot zong kha an kal ve. Abram cu mirum ngaingai a si. Tuu tampi a ngei, meheh tampi a ngei, caw tampi a ngei i sui le ngun zong tampi a ngei. Cun riahhmun pakhat hnu pakhat in Negeb ram in Bethel khua lei ah khan aa thawn. Hmasa i Bethel khua le Ai khua karlak i a rak riahnak hmun kha a hei fuh. Biakṭheng a rak sernak hmun ah khan a hung kal ṭhan i cuka ah cun Bawipa kha a biak. Abram he a kalṭimi Lot zong nih khan tuu le meheh le caw le a sin i a um vemi minung kha a ngeih ve hna. An pahnih in hmunkhat i um awkah saṭil tlonnak ram kha a zat hna lo. Saṭil tam tuk an ngei veve. Cucaah Abram saṭil cawng hna le Lot saṭil cawng hna kha an i si lengmang. Cu lio ah cun Kanaan mi hna le Periz mi hna kha cu ram chungah cun an um ko rih. Cun Abram nih Lot cu a thawh i, Kannih cu rualchan kan si. Na mi hna le ka mi hna hi an i sik lengmang awk a si lo. I ṭhen u sih. Ram hi na duhnak kaa zawn i thim law ka kaltak ko. Nang kehlei i na kal ahcun kei orhlei ah ka kal lai, orhlei i na kal ahcun kehlei ah ka kal lai, a ti. Cucaah Lot cu khua a cuan i Jordan tiva nelrawnpi kha Zoar khua tiangin ti tampi a um i Bawipa dum bantuk le Izipt ram bantuk a si kha a hmuh. Cucu Bawipa nih Sodom le Gomorrah khua a hrawh hna hlan kha a si. Lot nih cun Jordan nelrawn cu a ningpi in aa thim i nichuahlei ah khan a kal. Abram le Lot an i ṭhenning cu cuticun a si. Abram cu Kanaan ram chungah khan khua a sa i Lot cu nelrawn i a ummi khualipi hna lakah khan a um i Sodom khua pawngah khan riahhmun a ser. Sodom khuami cu miṭhalo, Bawipa cung i ṭhatlonak a tuahmi misual an si. Lot aa ṭhial hnuah Bawipa nih Abram cu a thawh i, Na umnak hmun khan nichuah nitlak chaklei thlanglei vialte cuan tuah hna. Na hmuhmi ram vialte kha nangmah le na tefa cu kan pek hna lai i a zungzal in nan ta a si lai. Tefa tampi kan pek hna lai i an tam tuk ah ahohmanh nih an rel kho hna lai lo. Leidip cu hohmanh nih an rel khawh hna lo bantuk khi an si lai. Cucaah i tim law ram hi a pumpi in ṭawl tuah. Zeicahtiah a dihlak in nangmah cu kan pek lai, a ti. Cucaah Abram nih a riahhmun cu a ṭhial i Hebron khua i Mamre thingzarh an umnak ah khan a va um. Cuka ah cun Bawipa caah biakṭheng pakhat a va ser. Shinar ram siangpahrang Amrafel, Elasar siangpahrang Ariok, Elam siangpahrang Kedorlaomer le Goiim siangpahrang Tidal nih siangpahrang a dang panga kha an doh hna. Cu hna cu Sodom siangpahrang Bera, Gomorrah siangpahrang Birsha, Admah siangpahrang Shinab, Zeboiim siangpahrang Shemaber le Bela siangpahrang an si. Bela cu Zoar a si. Hi siangpahrang panga hi hmunkhat ah an ṭangṭi i Sidim nelrawn ah khan an ralkap cu an pumh hna. Sidim nelrawn cu atu i Rili Thi timi khi a si. Kedorlaomer kuttang ah khan kum 12 an rak um i a kum 13nak ah amah kha an doh. A kum 14 kum ah Kedorlaomer le amah he a ṭangṭimi hna kha an ralkap he an ra ciammam i Rephaim mi kha Ashteroth Karnaim ah, Zurim mi kha Ham ah, Emim mi kha Kiriathaim nelrawn ah, Hor mi kha Seir tlang ah an tei hna i Thesaron kam i a ummi Elparan khua tiang an dawi hna. Cun an hun i mer i Kadesh ah khan an hung kir i Amalek mi hna ram vialte le Hazazon Tamar i a ummi Amor mi kha an tei hna. Kadesh cu biaceihnak cerhti ti zongah ti a si. Cun Sodom siangpahrang Gomorrah siangpahrang, Admah siangpahrang, Zeboiim siangpahrang le Bela siangpahrang nih Bela cu Zoar a si. Elam siangpahrang Kedorlaomer le Goiim siangpahrang Tidal le Shinar siangpahrang Amrafel le Ellasar siangpahrang Ariok doh awkah Siddim nelrawn ah an ralkapbu cu a hunpi hna, khatlei ah panga le khatlei ah pali an si. Siddim nelrawn cu bitumen an cawhnak khor in a khat i cucaah Sodom siangpahrang le Gomorrah siangpahrang kha raltuknak hmun cun zaam an i timh tikah cu khor chungah cun an tla. A dang cu tlang ah khan an zaam. Siangpahrang pali hna nih cun Sodom le Gomorrah i a ummi thil vialte kha rawl vialte he an i lak i an kal. Lot zong cu Sodom i a um caah a ngeihmi thil vialte he an kalpi ve. Sihmanhsehlaw a luatsualmi pakhat nih Hebru mi Abram cu cu kong cu a chimh. Abram cu Mamre thingzarh pawng i khua a sami a si. Mamre cu Eshkol le Aner hna u kha a si i hi hna hi Abram he ṭangṭi an si. Abram nih a rualchan an tlaih ti kha a theih tikah a riahhmun i a ummi a minung hna lak i zumh awk tlak a timi minung 318 kha a kawh hna i siangpahrang hna cu Dan khua tiang an dawi hna. A mi cu bu hnih ah a ṭhen hna i zan ah an tuk hna i an tei hna. Damaskas khua chaklei i a ummi Hobah tiang an dawi hna i an thilri vialte kha an chuh ṭhan dih hna. A rualchan Lot le a chawva vialte zong kha a kirpi ṭhan hna. Nu hna le midang zong an i tel. Abram cu Kedorlaomer le amah sinah a ṭangmi siangpahrang hna a va tei hna nakin a rak kir tikah Sodom siangpahrang nih khan Shaveh nelrawn an timi in a rak don. Shaveh nelrawn cu siangpahrang nelrawn ti zongah ti a si. Cun Salem siangpahrang Melkhizedek, Cungnung Bik Pathian tlangbawi zong a simi nih khan Abram cu changreu le mitsur zu a rak phorh i thluachuah a pek i van le vawlei a sertu Cungnung Bik Pathian nih Abram cu thluachuah in pe seh. Na ral an teitertu Cungnung Bik Pathian cu thangṭhat si ko seh, a ti. Cun Abram nih hranchaw a lakmi vialte cheuhra cheukhat a pek. Cun Sodom siangpahrang nih Abram cu a thawh i, Ka minung hna dah ti lo cu na lakmi thil paohpaoh kha an dihlak in nangmah nih i chiah ko hna, a ti. Sihmanhsehlaw Abram nih cun a leh i, Van le vawlei sertu Cungnung Bik Pathian hmaiah chiatser in bia kaa kam i, na thil a simi paohpaoh lafang pakhat le phanhah hri tiangin zeihmanh kaa lak lai lo, a ti. Cucaah cun nang zong nih zeitik hmanh ah Abram cu keimah nih pei ka rumter ko cu na ti kho ve lai lo. Zeihmanh keimah caah kaa lak lai lo. Ka mi hna nih an hman cangmi thil hna le ka sinṭang hna nih an hmuh tin awk a si vemi thil lawnglawng kha ka cohlan hna lai. Aner, Eshkol le Mamre nih khan an covo cu an i lak ve lai, a ti. Pathian nih a bia thluachuah pe ko seh.